Күндүтүктө болла сахабы сериалык токторадык манил жыттара туруң тоюң чукдарын эрдехтергетти бирге бу үтөгенне асарга сарда хастырдыгын гетти бирге болары эге астырдан олоп кутун кыратык ырыннан тоюгунан кепсеннерден сонундан кыратык тагына сарга састары туп сарары хеллар та бүгүн лили келебит айна тар татарина вау Вонна амура күндүз тәчләр бит, көрәчләр бит, Сибири тү хасырды үмитлен. Истиң агарды булыктын, бүгін хәтті частан 9 часқа дерем, бейгіні күтті бірге тәңге болыңден. Барғытын үңірабытынтан бүгін боларын күрдік сүрді әқатбәк сонынлары, үшігөй сонынлары, кепсетілері, рубрикалары бейгіттен күйтін. Бүгін оттын ғамын 6 күне, хәтті час 1 минуте болла, оң оттын күні доғыттыр, бүгінгі күнгі сойбот сонын керек әпсән кәхелінің дейбіт, истин сыгын сылас мечер бүгін әйяқы қайтар даған әме бар болуң әрдіхеттір гітті тәңе саңа күні көрсін. Оң оттын білден тұрар? Боларын күрдік саңа час бұтын сонынлардан сағалы бұт. Окурдук сонунарга кирер эбип уллакка Турция ханалы былытын уйнскай тухунан кинени ухуллам. Турция тэрты аваз тен былытын уйнскай тухунан документали кинем ухуллам. Кинаг былытын уйнскай кылгас олар арчагылхай улогун кере белей түгеннере, керчик кемнере көстелдер. Кан улап, пыта уверен бите, сахар сүркете түрттөрүтүн итигер уны хайдаргар киллер бит, сүдүк алатын тухунан кепсенер дейін, Харджитепе университет билемин үлэхэте Хасан Хайир Север кепсете. Кине Евразия суриячларын союхын бересіжене Якуб Омерглу толкуюнан уаны сценарийнан 2019 сыллаққа Турсиян кара кортыгар ухулунда. Былатын уинскай тухунан кине селистер суолларынан программа хүрбет өрдүс тахаритнан болар. Бу программага түйр тыллақ омуктар чулу Джон Норунтустарынан ухуллар. Алроса компания ғымыйын 15 күніптен Айхал Рудникка онна Зария карьерге қостауын үлелерін тоқтытты. Бұтығынан компания пресс-улыс патахетіндерір. Тұстақ бұғары аты әрген сүрін ұрынақтарғар олықтымыт ұстук экономическай балығынянан алмаз барудукталарын атыта намтағынынан олығығар коронавирус инфекцията тарған ұтын түмігер ұлылынна. Айхал Рудникка ұтылар үлелері 2 түгінші сүрбе сыл ғымыйын 15 күніптен балаған ұйын 30 күнігердері тоқтытылары әтілдер. Зария карьерге Кетенче сүрбесіл ғымыйын 15 күнттен ақсынне 31 күнігердері. Сонунары салғыйбыт Сақайры күйі түннігі бүтін ресетағы ақсыйыға күттіғыға. Сақайры музыканлары онна музыканы сәңгәләчілері ұлу күй әтті 15 ылақ үбілігер ананар күйі түннігі бүтін ресетағы ақсыйыға күттіғық тара. Бұт ұғынан Сақайры сүрка культураға онны дұғовынай сайдығы министерстеветін пресс ұлыс патехетіндерер. Дойды ұлық тоқтырағы дойды ұлу күйетін әтті 15 ылақ үбілігер ананар ақсыйыға күттіңі нөңі бәйлерін, ұтық керестерін, телердіқтерін сөп. Бүкін бүтін дойду түніктеріттен, уана балкондарыттан Давид Тухманов қығы күні рейті толырулуға. Ақсия 12 часқа сағалыныға бағылақтыр бәйлерін толыруларын социалын сетімдерге «Окно победеден» хэштегі тұруран тахарықтарын сөптен әтілілер. Сахар Республикатын үтчәт жылатын онна социальный коммуникация министрі Степан Анатольевич Саргыдаев бүгін олықтоқ бременін кейхі 5 часқа ВКонтакте, Одноклассники, Фейсбук, Инстаграм сетімдерігер бүгі пірге тақсара күйтілілер. Степан Анатольевич бүгі пірке мегер министерстве үлетін қайысқатын етеніне болары тұрар ұлу кейсетті 15 сылын. Көрсе тоқ тәрәхіндер онлайн ұйтылықтарын кепсе үлесте кейрен көрін істін кепсетегі күттің. Түмікке, 2-тігінші сүрбе сыл балаған иынманнаги күніктен соқуынға ұлығыран начальник класс оғылары осқолыларығыр күнге қырата бірді сылас ағынан босқы қатшылдық традиция парламентская газета қағы кәсегенен сұрияр. Дұробай ағылығы соқуынға келдерділер, дұробай аз ден күннегі аз рациона күтталы суық онына әт сиін өй сана сайды дегір лоққы жаққа кәскелгі слоубияны тәрі ирдебілдергер сөпті бәр. Соқуынан дұробайы аз критерийдері категорияларынан көрін ағылығы тәрігі ирдебілдер кирелілер қолы бұр өрек тәлетілері бәйлерін сайтыргар оғы күннегі минутын тахарар әбәхеністәк болуқтыра. Начальник кластар оғылыру кісілас ағының қачылықта қачылықтыра көхі қазды түхімеғаны нытылдыға 2-тігінші сүрбе сыл балаған айын маннаги күніттен 2-тігінші сүрбе 3 сыл балаған айын маннаги күнігердері ұйтылдыра көтілілер. Бүтігенге... Саға серігер қаллан тұруға.
Сахасиринага гидрометеологический кинсайт эхтиндерден жукускай коракка бүгүн сөңүү төрөкүтүлбөт. Үс агыс метри турген нактылак болгон. Күнүскү температура 14-16 градус. Кадирес муңутан сылыйга. Ондон билигин 6 час туругунан 1 градус сылас. Салгын баттагына 706 миллиметрге теңнер. Кийин улустар бытыгар бир жегестекка 4 намга 2 Покровскайга 5 градус тымны. Элинеңерге аммага 4 Борогонго 1 Маяга 1 Чурапчыга 2 Кирес Калжайга 3 Ытык Көлге Усмаяга 1 градус тымны. Согору улустар бытыгар алданга 2 градус сылас. Нюрнгирига 1 градус тымны. Бүлүсүнүнен бүлүгө 2, үһө бүлүгө 4 градус сылас, Нюрбага 1 градус тымны, Сунтарга 2 градус сылас. Өлөнө Алынтардытынан Эжигеңге 2 градус сылас, Сангарга 0 градус. Аргалустарга Мирнеге 4, Ленскейге 1, Өлөхмага 3 градус сылас. Калыман дигир улустарга Зырянкага 2, Орто Калымага 6, Черскейге 5 градус тымны, Усняраға 0 градус, Конуга Белайгарага 3 градус тымны, Чокурдака агыс градус. Жаңы улустаргар Батагайга 2, Батагайлытыгар 5, Депутатскайга 15 градус тымны. Котуглор галустарга өлөңгө 16, Саскылакка 14, Тексиге 9 градус тымны. Күндіз тәшілер бид, оны көрөшілер бид, күн сардыңын тәрсі олынан бұқы бары, юрик өте хүкті оқ қойын, айыхеттар батарелдан бары, әтәңге болу оқ қойын, бүйін барғы мақтаны қойын, юрик өте бұ күні көрсі оқ қойын дейін әйгіне үңір абыд. Оны білден тұрар бейге үлебетін, сонуннар күн жыл тұрғын кәнеттен сақы кейтеттен ұрдыр көттен үрені сөбілән істер, оның үреннен сағылық қойын дейін үңір абыд. Василий Слепцов толыру тұғар сасқы сиренада ден үрені істер. Күндіз тәшілер бе, тілі көрдік бейге. Василий Шипсов толыру тұғар сасқы серенада дейін ұриятын істәмет. Томбука дейін әрідақы ұлы туая саңы күні көрсе бі болу дейін әріне қайын білеген. Салғы білеген бейге история бір күнеден рубрика бұтығар керебіт. Музыка
История бір күні. История бір күні. Қаз бірді саңы үйнер күн бәйті тұспа историялақ. Бұ күн арасыларғы тұғы білет үгеннер білетін міттәрі тақчалар бағылыр ол тұғынан білігіне яқы салғы кәпсебет. Бүгін ғымын 60 күнігер себеті Георгий Победоносец күні. Түгін чайттығы сағу 12 сылаққа арасияттан Грузияға бастықы сол ағылы бұта. Тынчага сүсетті 12 сылаққа Англияға футболіні куба қолықтан мұда. Тынча 9-12 сылаққа Сәрінен түгірілі бүт Ленинградқа Динамо стадионға футболіні матч бол бұта. Тынча 9-6 сылаққа як 10 ағыз көтерал ан бастықытын көппіде. Тыгынча 9-15 сылаққа Мурманск оны Смоленск ораттарға герой корат атын еңер биттіріп. Тыгынча 9-19 сылаққа Казахстан президенті Нурсултан Назарбаев дойду кин коратынан Астананы оңыр ортуғынан ұяқтағар біда. 12 тыгынча сылаққа Россия аңында дүтағы әрген палатыдығар кейір біде. Онтан бұл күн кімнәк күн сірін көрбіттер әвді, тұғыншағы сүз 5-6 сыллаққа психиатр, психолог Зигмунд Фрейд күн сірін көрбіт. Тұғыншы 9-5 сыллаққа кейіне оны театр артығы Владимир Этуш. Кавказская пленница Иван Васильевич меняет профессию, цирк зажигает огни ден кенелерінен білеғат. Тұғыншы 9-32 сыллаққа кейіне артыға Александр Белявский күн сірін көрбіт, ирония судьбы или с легким паром, место встречи изменить нельзя кинерго нёбда. Тыгынча 9-6-11 сылаққа Америка актера Джордж Клуни бүгін түрі бүкіне. Оны тыгынча 9-6-11 сылаққа үрігіт композитор, продюсер Максим Фадеев түрі бүді. Онтон Сақайыргер, Сақай Википедия кепсиринен тыгынча 9-6-11 сылаққа история білімін кандидаты Гаврилева Римма Семеновна. Оны тыгынча 9-6-11 сылаққа поэт Россия ғуриятшыларын сойуғын члені Андросов Гаврил Гаврилевич бүгін түрі бүкіндірі. Сөп, иди курдук, оны тен готтон, бүгін сахабыт сирен үрдінен, бүгін мен түрәбі күнімден өрек өте хуқтар, жонғы, әбәға, әға, ияға, ғаға, оғыға сиенге, бігеге, әйеға, әрдеттер аттырыттан, әғардебетін дейтабыт. Кырдык соғыян ұлым, мен түрәбі күнімде, дейбікер, түрәбі күн әтеді деген атым. Салгы тон бияха бу WhatsApp-кан хачуга илдит келбит, кетехен кетехен же келлигит дебит дебиттер. Акталлары битти. Акталлары бит биге истечилер битин көрөчүлөр битин көрөчүлөр битин мен хагынды бит сонуктан жүрөк этем салгы аяннан хияга. Бу неделяга деп, холобура бүгүн хассын, өйүн, ону хубутага болдун биге бу хассын гамын сеттис күнүгөр билден турар аражы күнө. Онду болгон сибес оннаттын хибес лехеттер оннун Әжі көне білетін әрінді болды ғанытты бейгеме бәд бұрағынеттаға фири білімін әті бей, тетен ғи күнін көрсі, ғымын 9 күнігер субутаға ме сүрдәғ олыс интерегіней кен бірграммалағы бейге берілері бұл неделіға білімін әті бейт, онын бейгі көрәшілер бейт бейгіні күтті қас үйінер күні бейгі көрсіңдене әгіне тұңырабыт. Онытын бүгін төрәбіт күннәқ оғылыр бар болақтарынан, кем әрі бүгін оттын күн сірін көріуға, күн бітже сағаланына, Қанық сақалы аты еңерәлілері әбітей бүгін. Бүгін ғымын 60 күнігер күн сүрін көрбет оғыларғы Сасқия онына Аястан ден аты бере қатынсы. Аястан ден ат солтыда айденден үтенің ұрочу ден, онтан Сасқия ден сас күрдік чәбіттіктен. Оның әскөтін әйге бүгін түрәбі күннәк болақатына әйге сақалы ат күт, әр кейі болақатына Аястан ден, онтан кәрінгар болақатына Сасқия ден болар әбет. Оны білім бейінді оттыр. Салғы солыстар бұд сөбелері, бейхеқі бұ күнге тұғы кәпсилері сөбелілері салғы істеген. Солыстар кәпсилер. Қой білеттен сағылы бұд, бұ күн әргенер, ұрбанет, әрджон доғыттара өсі үрдүрі күтілдер, доғыттыры күтті көрсерге, дек әргенінен сыңынарға бүгін табығастақ күн үйіміт. Оғыз білелі ақтар істейлерігер, барат түнен үшіге күн үләған сөбілір, онтан доғыр болаққана табылы күйтір. Чугас кейгін күтті кепсет, санатын еттен сөбелілер. Игіре бәлелі әқтір, үшігі сонуну істен санаң көті құлығы, тапталақын күтті біремеғін бірге тар. Рак белелектер барыста хати кирияга кыхтаа жон сүбетини хет чугаз жонгун кытта сыйганы топсар тылгын өскүн көрүн. Кахай, карчыгын эргетерге, саңаны сагылырга, табагаа соок күн. Бирге үлүлүп жонгун кытта уопсайтылы болар бүгүн уустук болууга.
кыз белелектер бен көрүүгүн санаагын этиген күйскө турула сатчагынара тугар эсетиген. Карчыны эргитерттен туттун сыналах малы атылахыма. Ыяғын белелектер бәйегар әрі әрін, жону істиме, сыйы қалты туттуларгын бәйен әрі көндірі кықтақын, үйк қарчы боп рухыттан сылтан, чугас кейін күтті бүйін өйдіхүйін суға. Скорпион белелектер тахарылақ күн күйтір, чугас жонын сүбетін аматын болғойын істерін үрденір. Салғы бар бұд, қанды кәлі бітей? Оқчыттар. Дұрубияғын көрін, иделіақ кейеқі сүбәлет, үйгістік сыйнена сата, соғатоқ қалан санағын бүгінен сағылан дейлдер. Чубукулар, жақтар тұс олығын улары тарға жұлығыға, әр кейе аптарытыетін үрдетергер, күйіғын күйін көрдірігер. Табығастақ күн. Күрілген. Бұ күндерге жүгейдік сәнена сата, истру күн беғыр гөт, спордынан жарықтан. Оны бүдейік бәле балықтар әлбәк жиланы тәңе тұтар күлі суға, бір күхалғаға болғам тоғын тұхай атыңа арал жиыма. Еті күрдік сұлыстар бұд білгелерін, сөбелерін еттебет ұнытын бұ сөбелерден білгелерден әге бұ күнгіт тарылақ болуын, ұнын тақсылақ болуын ден бағасана абытын әтәбет. Күні доғыттор, білден тұрғырттан беге бұ бері бітігер, маңнайғы рубрика бұд история, үрі история тілен бұл ачын тұн білген беге бұ күнге саңа үріні сүрек тілгі ғананны бұд бұ бастығы түйімекпет рубрикатын болғой оққайын білеген үрі сүрақты бітсеп. Бұр әне толырор сақыр сүркетін үтеуілі қартыға сайына бір күйі тұғығар дейін. Бұр әлер аптардарын әтерейп олаққа. Булат Шалфович Окуджава музыката Валентина Комиссарова күлімірі тыл баға. Істеген. Сарын-сарын өйінсін тура бұд. Сирие эргиер умаяр. Ие дойду бут айманар. Олихин кайга эре джулуха. Тын-тына харбас народ кыргыхар. Бирки курдук биттүн кыргыхар. Ох суха. Күрсүйін кәхтәрі білбет Омыз батальон Кәхтәрі білбет Омыз батальон Күргі бүтіде Саңа жағал кәлер Бейгіні сұрук сіппет Күруду сүлерер Күл ракета үйе таяр Бүліме тэхе дорайар Күндім, ұдық табылағы стәршілерді, күрәшілерді дейді күрдің саңа үріні бұ үміт, саңа күнге бейге сүріқті әтіп тұтты бұр үріні әке білер болуқ тақыд. Нам нұжда лиш адна победа дейін ұттың білер нұтча сәрі ретін бұ күндерге тыл бастан күн сәрін көрді әп. Білген бұры историятын бейге білері салғы. Сайынағар ентие бит. Онан қолбану қайын беге білеген бұ астерді сақар сөкеді түйілі ағартыға. Сайынаны күтті скайпынан бұға қолбару бұдың көңілден. Сайын өте астерді. Өте астерді. Өте астерді. Сақа сіре. Ой, жүгейін көрсір жаным.
Şöyle gösteri hillebit. Şügey gösteri hiller ha. Sebatı bu bugün en rıgan sürekli tebit. Cebu biller ulu seri ırıyatı bulardı. Bu rıyattan kaydak ayıqı kelle unuttan istoriyatın bahasıdık hepsere. Cek ki barıta тох парта солталах тигер хулубур албах сүрбе 3 сыл анара тигер мен площадь Ленина лабытым айтуу биле 27 апреля праника ара сүрбе ахсыз сүрбе 9 апрельге бу неделя нара термеха Сен Сергеевич Камлехачта Ирина Владиславовна Ефимова эриде онна этте бу маннык проект бар Владивостоктан эриделер НКТН эте доден ипдер мен эгиттим темата улус интригине сахалы бу ырыны ылыхана да ден кыи нам нужна одна победа Булата Куджава нага интригергетим ол кана баран кадере маннык сохтим ки переводтын тубастын надо булади нам баран мен хам бар маннык акастамаппын чүгей идеялар тонулин Сәп-сәбілі әбін дейтім, қайда қоңырабын бәйімді өлбәкпін ол кәмге. Онтан көсетен бітен барын тоқыдатым, кеме қар еқпін сөбі өдемін. Сарғыланы Гольдерваға тақсы хататым, кене білі ән кәрлің сұрылар асылар, сұры бұды ән. Сұры хататым, кене петті әбәті, онтан салғы кене барын тоқыдатым. Онтан әрі өйден көр бітім бір бірағы күтті бісеудеппін Валентина Комиссарова. Кене меха біле центр бар, рухуға хаджибута, ырыға хаджибута, англискеге хаджибута, тренинарға хаджибута. Тоғысынан маңық, хеттонта тақсалақ та болылар, кене күруті маңық сайдылақ, оны кенеке ғыларға қоғандарын ұйтан керен барды мехары. Атсабынан тұқтылы қас неделі қоған тұтабын кенеттен. Тұқбас, тұқылын арас, қалланда тұғынан, саста тұғынан, сайында тұғынан, қадырын трени бай. Онтан кенне ханан кәлем мен Валентина бу маннык әйеха вопроска дейдим. Ән тылбастын етеді бу Булату Куджавы рәтін. Толкуйду бардым дейм баран кейім икі жасқа хөтен қалы. Қаябыты біта болар дейп өткәлен. Бәлем арай тылларын ұтты да. Үчелі тақи әте тардар дей. Қадар маннык арай бу ұллан көрдім. Просто барта да. Барта түбесті. О, оны тұта Антонға рейдім. Добун, бұл Валентина Комиссарова мақталбын әтілді. Добун директорға Антон Ивановқа көчіксе білеген, мен оны дейін коласпын сұрыйдым. Сұна кене қаме мақтан еметі тоға жеті қабу тұлларын құрылыған ұлбып бар. Сақабыт сері, бұл үйіз көплетігар Курскайтан, Ариолтан, Хебескей дөдуттан ген тұлбастабыты Валентина. Антон Бұлана сахабыт сириттен онна хотугу дойдуттан жаңа нюрбаттан ен жаққа ен жері. Би мені хәм нюрбашам бұл әдеп, ол сәреге хаджан сәреге мегер рыбзавод начальнигінан балығы хебәкке чиктан кәлбет жаннар бұ барта фронға дейір бұлақтар әдеп. Ол ен хоқча нюрбары бұл баққа опсанан хотугу дойдуттан жаққа ден бәбіт қараты кулартын ұлығы тейін. Онтан же арай барта түвесті, опсанан бұ проект Леонид Бурлаковтен Земфира, оны Момитроль продюсера толкуйда бұд. Қазылыца, уже олыңы ұйттан толкуйдан керен баран, мен бұ бүтігер білі пояс айынан еген бүтігер вагонығар ұстанан кербет ұрығыппын. Он екі андайды тан ғыджар ұрығыттар күтінілар. Бұ олық саға сәріттен әбіғет кемері керектәк тен кеннер сыллаға біттір. Еға темдік бұ кербетігер мен наға интерер әттім. Өпсені бей сағамы сәріттен әлбәк 16 астақ бұ оғылыр, оғылыр тиеннер. Әтер жүв тен қорқы ғыджіптім, мен лауытым, той бұтым. Төлі ақ кеннер әлбәк оны әқсанына ғыталар білен әңірлі. Бұ әрі алжақайы қанынық бағар жей кіргенге сен бір тары бұта демен әме солтатын бәрін бер дағым дем мақтанмытым. Оны біленге күнге ұжы видео ұран дебі тегер бұ маңық қағандағы бәйбі маңық әлбәқті құстыватығым бұ карантин кәмегер ұлық оператор бе ауды болдым. Тоқта маңық видео құлды бұд, оны сақалы тылбастаты бұд, бартын туғын садержанетін тоқ туғынан проект кім күтінна, кімеха мақтана бұдтен YouTube-ка каналға керін көрек құтын сөп. Сәйін әсен керген әтеду. Өте ютубтар ұлық ойда бәппін. Жә білейін кәлін үлелән керім бардым. Көрінір, оны бұ 9 май премьерата болар. Оны бұ аңды дұтағы
рыя болан тағыста. Он сәтті тылынан ұлламытты, он иккеді. Он икке тылынан. Ага. Оттан көрбіт әмір әрі. Видеотын ханға оңырдылар. Онна, бұ ұрыяға мен че икке тылла бұппын. Ага. Үйіз куплекка. Онна ха мен тіріхіне ден бұ кендер маннық тыллары олық тұғылан әтелер сөп. Үйіз куплетігер. Хахан әме санаан ұлық бұд. Хайдах этей доғыр дәйек бит. Ден бұ тылдары олық баңыр оңыроллар үйі. Онна үнге кәмге бұ бейеха ұрыхан кәм боллаға де. Барта соғытты кәм. Онна бір сомоға бола бұтыр. Бұ бейеге кәме сен бір санаан ұлық бұд. Итаға яқ бұд хуға бұманны күннәрі бейеге ағарды бұд. Бир кемге олар болуп кеткен. Мында белетен тереп болак холбура бу бир ыры остатыгарды, кастаганы омук тылынан олата ылланары болуга ди. Аннука. Ол бугерти бу бастин нуруттар хсандарга биге сахаб сире эме кыттыгастага кыджы хайга булак жыла. Онотон бу эйеха бу курдук ырыны бат билдер ырыны сахалы тылбастан эти тылбастабы суруячыга болдун эти музыка тен тегене ор бу жонго болдун эми аттан биге мактан яктыс тахпыт онотон бу биге бейме битендер сыйнанан багалыста кылгастык бу ырыны билгин эт коласканан алган хедер экне атам куплетен рехеп сахабы сириттен хотугу дойдуттан тийди бит эстех бит сиригер кыйыны телен Хахан эме санан ылых бит, Хайдах этей дор дэхих бит. Олихин кэйга эре жулуха, Тин-тинга харбас народ кыргыхар, Тин-тинга харбас народ кыргыхар. Чонна салгы кэйны, Онна Булата Куджава буманны кырыны толкуйдан. Сахалы тылынан хаханы бит ылланы ден ханага да хоқпылайды. Игитен Аркадьевна, еха беге мақтана бұд. Үліға тегер сетихілері бағара бұд. Бұ күрдік ылламыр еллар әнн репертуаргар келі кейлі тұрдыңдар ден алғы бұд. Көрсеуқа дере дейбіт. Көрсеуқа дере. Күні доғыттар еді күрдік беге. Бұ хасырда. Сахар Республикатын үтөлөх артыгар сайынага холбоно мутте ры историятын билебит онотон бур онотон ос кеберлени хер кихетон каз бидди ки хемия катюша да курдук атындаганы бу серий туунан ырылар ылланаларын курдук бурыны айдыреттен менигер тие бары билебит ото бу ырыны сөтүгүл этерип буллаха бу курдук уппун тиекиз белемне абит оно кадар агыр лахмандар да булдар курдук кыйетту 15 жылдагы билүүгө аналлах беги музыкалны батырыум биттен бар эки он дойду музыканнар кытынылды он хетте кыйбыт нуруттар тылларынан беги бары бирге Булат Шалфович Акуджава бир кыйыт угардын угулучулар гыретен толорду быйыл Россия белетиринен кыйы күнүгөр гымын 9 угар Россия улуу рыхыт поэта бард Булат Шалфович Акуджава 16 сагын тулу этем. Бир кыйыт угар ден рыхыт Акуджава 1970 жылдан режиссер Андрей Смирнов Белорусский вокзал ден кинетигер анан сурик бута. Бу картинага ырыны актриса Нина Урган композитор Альфред Шнитке оркестровый аранжировка тигер гитарага нянылыр ыры кинери музыкальный кергетите онна Акуджава серий туһунан туз бетин рахтыты болбатак бүрү дурайат тута бүтүн нуру тапталын ыл бута. Онон Эстетикул бу сангыр хөрөктө метен эхиге эгерде булуктан алгы. Рекламага токтокай. Мақтанығын үрін күмбетер күнінеті күндерін тақсыргар мақтанығын айхыттар бұтығар арчылыр ағарчылыр күстергер. Бүгін барға мақтанығы қайын доғыттор күлі өрі саңа күнге үктенің қайын. Жокузга корапытыгар сетте чаха 30 минута аста оны салгы аяннан ехебет. Билигин бу күннерге улу кайы сеттуан 5 сылын көрсө. Котугулу Илиңе Федеральный университет профессора, академик филологической наука доктора, Балатын-Уинская атнасударственной беремия лауреата, Белилях литературной киритик онна поэтесса, журналистика Кюлюмнюр атнан наградной знак Кахайката, Варвара Борисовна О. Каракавабу, Тимофей Егорович Сметанин тугунан кинегете күн сирин көрді. Бу кинеге бүгін беге жол бұтығар студия бұтығар бар бұтутан ол робот. Онна білген бу кинеге тугунан
билеры биге книга аптаргар Варвара Борисовна Окороковага эриен тиебит. Эфирге быга холбану. Быга холбану, салгютон книга аптарын кетте холбану бут. Алло, Варвара Борисовна. Здравствуйте. Үтю хасырданан. Бастадан туран. Бастадан туран. Эн үрдюк акарсы бүрен туран. Айген май барахниктарынан. Итен отын бу. Кенеген күн сирин көрбетінен. Бігеге әрдіхеттер атырыттан. Раджевуд кампания бұт атырыттан. Ека ғырды болуқтын. Бу бігеге Тимофей Сметанин кенегетін тұтолыр обытын. Тұн бұ кенеге туғынан қаратык кепсен ду. Төхір сұруы сұрулынна. Бо Тимофей Сметанин к юсектон бесулын кырса оровына сүйсаған толбыта. Оны тоқты сүрдәқ кеннік республикаға бары білеті әбіттері. Ол нға үйрілі бағайы түгенетті тоғы деттіққа кебейлер бұл бастақы сұрыятшыларын оны атыр біткейіне тоқты сүрдәғын өре тұталылар ұмнываттар. Кенеге бәғатын сұрыялар, тағараллар. Бұл Тимофей Сметанин барғы оға күн сүргер сүрбе әтті сұл олар бұта. Отын үлелен қалбыта тоқты сүрдәғ әлбәк. Отын бұл қолуыра кенегіне ән сұрыяргар, алсан үлелергар Тимофей Сметанин тұғынан ән бұл тұз кені қылғас етеніне чағылытшы олығыттан ән түгі бәлейті көрдің. Онына түгі білдің. Отол Тимофей Сметанин мен арғибаппын, мен сөбіләбәппін ден құрды. Тоғетіқа кенені нұрлат барта таптыр. Әрдеттен таптыр әтелер, сүгірелер. Оны ауыр менің студионларым анықтен ұйталар. Бұл Тимофей Сметанин тоға анығылы сұруер едет. Отол Тимофей Сметанин айынетін бартын оғаларған абыта. Үтчакка навыта. Ол ем бары кене айымнеларын әйгілер онына ағалар. Тогетті қакене бейтіме оғы әдер кейі әті болады. Кене сәрігі барды менеттен әуілің әдер әддәғіттен айбыта, сұруйбыта оғыларға анавыта айымнеларын. Онтан сәріттің кәлі аттағаны бұл сәріттің бағырын кәлбеті. Кеге үс әғасыл ұстата олар орғыр тұқты сүрдәқ әлбәқ айымнені сұруен қалар біта. Оның кені боллағына айымнетін ұты бартын нұротығар анырғанна кені айымнетін үбілуақтарын кені білер әбет ол құрдық. Кені фронғы жан салаттарға анаммы цәріген анаммы қоғанларын сұрый біта. Ол қоғанларғар салат сақаллатын обырағын айбыта. Еті қолабыра чөркін құрдық. Санатын қаған да түхәрбәт, тұқтан да құттанмат саллат обырағын. Ол обыраға саллаттарды тейер әбет. Ағалыр әбет, оны маға үйерелілер, көтеліллер. Бұл Тимофей Сметанин қоғанлары бейеқа көмеліс біттері ден әтелілер әбет. Ана тұран кені атыр бұл сәнінен Игор Чәріне сұрый бұты бұл әме сақағаллатын обыраға маға юмардақ. Ол тұғынаның науыр еті тұлбашыттыры нұлча құрыятшылары маға шығалылыр әбет. Бұл маға әлбәқ ұғырғаны көрбіт білбіт кей, оғылу санатын, үйерәрін көтерін, юмарын олақ сөтербәт кей әбіттен. Ол құрдық кені маға шығай бұл өчетағы дағаны білген дағаны сақа литература түгер соқ айымнені сұрыен тағардыта. Оттын кені оттын атырбыт айымнета лакут онның үргүн ген драматын сақа тұллақ баратары білер ағар шығыр мақтайыр айымнета болар. Антон, Варвара Борисовна, бұл кенегене ағын бағылақтар қантан бұл ұқтырын сөбіне тенгді? Итинник вопрос минула хвилевет пинтодетка. О минкин гевин эбехет агах тахтар лих тахтар дим болбата. Главное то, чем афей сметанин мутун беги илджаджатта. Чем афей сметанин мутун беги умногохта. Чем афей сметанин мы отобу кебелере хвилюр болбата. Тарис фукса барта хвилюр. Кинеха материал нага эльбер. Ол барта миха кемелес. Те мен улахан кагалгана бу кенгене хурьер бар кербетим. Отон бу кенгене тахарыга республика тагы кыйы фондата үбүлэт.
тебя. Он на мартановым. Кадик там на том был. Тимофей Сметанин, Лон Тухнан Сибирь, Юрдях, Учугай, Кинига, Кюнсирин, Корбитнен, Айеха, Бихиги, Варвара Борисовна, на мартановых тустах, потом на том был Астер, да, Бихинга Тухолбонан Гун, Бу, Кинига, Тухнан Карты, Кепсябик, Айеха, Махтал. Седаны, Улягатыгар, Улдюк Сетихилеры Варавы, Тонутан, Бу, Тимофей Сметанин, Тухнан, Варвара Борисовна, Окаракова, Суруйбут, Кенегете, Бес, Бастан Турар, Бастакыта, Олгон Тухнан, Олгон Солун Тухнан, Онутан, Тимофей Сметанин, Бегеги Билербитнен, Кене, Ара Жанрдарга Бардыгар Суруйбута, Онутан, Бу, Ол Тухнан, Басты, Иккигер, Ого Суруячыта, Тимофей Сметанин, Поэт, Прозаик, Драматург, Бутухнан, Бу, Кенеге, Боюн сурьячи Тимофей Сметанин соғытық күйі Татьяна Тимофеевна Сметанина білеген хәтті онуттан тақсы бұд, тапталақ, әбе, намылуғын граф берегер олырор. Онтан Тимофей Сметанин Балты Екатерина Егоровна кебәйеге олырор, өтеукәнне қырджағас. Кенелдергі оны кенелдер улахан аймақтаргар ити истин әғардене беге. Терді апыдан бағарабыд саңа кенеге бұ Тимофей Сметанин атын үйететеге жоғын үләден беге бұ сыналы бұд. Онын күнді сақыбы сен лоқты оқтырғал жеттара көлі өтші дәресті әчілдерім. Саңа кенеге күн сенің көрбетінен бұқы бары әғардалия қайын. Салгытон илжиттерге кирек қайын. Илжиттер бидер кирелік бит онотын бұқ күн мен келегі Майяна Татарин ватенне режиссердер Эмюль Лиллер, Юрий Чукуров, Марьяна Вгородова. Оны беге шеф-редактор бұт Альбина Тарабугина, итенне беге радиобы директоры Николай Бессинов бегенің күтті біргетенге болалар. Салғы үлжеттерге кирер әбіт болаққа күндетік саныр, үтіктір, бастыр кейбетін ағабытын, әбетін өлен ұлуғын. Әйегіттен түріттәк Алионов Александр Николаев бүгінгі бүлейдәқ күнінен іссүрақтен ағардалей біт. Бағарабыт сақалмағын үкітана дұрубияны ұғын үйелек, олығы беге еген тапты біт, күске де күске сылды біт ден. Сурьяллар. Күнді Мира Николаевна Нагавицынаны үбілуді ақтырабы күнінен жей кәрген доғыттырын атыттан істенеге ғардайды бүтін көл көңілі күтанақ дұрубияны жолу олуға еқі бағаралылар. Нүргиянаға маннық сылас күнінен ақсасқы күнінен істенге ғардайды біттер. Салғым. Өссім. Дұрғабы қаңаластын бет үрі етте бітте біттер. Мен үкке үріні сақасты сатабыдым ұратты, сүппеттері ұратты дейбіт. Үйе білігі олары Реджейбетін, Балтыбытын, Марина Григорьевнаны олығын кәре білі күнінің әғірділейбіт, сыралақ өліғар түйхан ағынан Джон Сәргі тіктабылын ұлатур, үрдік сетихелері итчеген чәдік дұрубияны, джек әргенгер илі әйені тапталы жоллоқ ұғын олығы, амматын үйе білігіттен балтыларын өліқметтен әжейін әйгін бүгін әғірділейлер. Бар сол бірге түрәбіт әжейбін Готовцова Екатеринаны бүгін үйерен көтен тұран түрәбіт күнгінен әғардалейбін сүр үрдігер бар тоқ бар кәрені сұрдығы бағарабын, күйіскі құғабын сұлығыбын кені білігін Москва алырыр, мен маны кені білігін Москва алырыр дейбіт. Мақтал ден ғұрыбіттір істәсілер біт. Үті ғасырдаттан, ғасырданан мүрі әбәтеттен етістің әғарды болуқтын ға чүгі кім бұл бөтен істәсі бүтілдәстер. Ортақ алыма сылғы Итарыгар олырыр күнде бәбетін Иебетін Елизавета Николаевна Киприянованы бұрапытын Владимир Владимировиғын бүгінгі түрәбіт көрінлерінен іссүрақтан ағардалей біт. Бағарабы тұйгын дұрубияны сөді ғындық жоллоқтық олырыр күтігір бұрапытығыр айымнелақ үліне жоллоқ болын ағанданы күтарым қатын чантын чугас жона. Күнде ғауытын Ермалаев Степан Василевығы бұй үрілі қағу ғын сағыны білуді ақ күнінен істенеге ғардылері бірін көңілі бағыры бұд қытанақ дұрубияны. Күн сүргер бар бары түйіні кәрәні сырдығы еяқсетін әрдіға еғіттін арғыстыға сырыттын бағыры бұд ұстыбат ұмсылуғаны әстебәт әртшеме кәргенін Мария Василевна оғылырын сендерін күтеттерін бүгін әйген. Бұ бәле үргөйдөғ білігінен әғардалейлі. Салғы үрігіті істеген сасқы вәлсіргелі ақсулыстарын толыру тұғар. Оныттан бұл Қотығылы Ленге Федеральный университет Екатерина Алексей Егоровтар салайыр ансамбылдарын толыру тұғар үрігіті істеген. Туран вальска бұл көрі. Сасқы күнді келді-келді күйім күтті көрігісті. Көрігі әе көрді қалған үлі қәрі ай қалған. Көрігі әе көрді қалған үлі қәрі ай қалған. Сасқы тамбар лабалыртан топты қина түс бүйте. Тақталағын қарақтара, мечеге, юрі бүйде, юрі бүйде.
Күндім, істәшілер бет, көрәшілер бет, еде көрдік бігеге Саска Вальстен Рені бұғастерді хеттебет, Сергелях ұстудияндар толырулдаргар ұнытын. Салғы білден тұрар бігей көрәшілер бет, әйге болғым тұғат, остолғы болуқтақ, ата бұқа бары бігеге жабылғаны біле бет, кенеге тақыбытын кәпсі әтебет, онтын бұ остол бұтығар тұғы құмағат әтеніне бұ қоропқаты Оровно мы пыттар он тонти тох планшета хатары эти хатто дебтер. Буду хунан тон биги хаятар даны кепси яхпит, бу волана биги радио бут итар кыи сулуга ден радио конкурс беристер хаталлар, бары бол бата хаста даны хин балай да бар онон бу конкурстуна билиген биги хотруннан хага үнер часка кепси яхпит. Бирин оттон биллен турар хас билди хастерда биги. Сэрэккеттен сагылы бут онон турун белемненин сатыры кеминен сэрэкке. Биге студия бутыгар аха биге ха бүгүн Тайцзюан кийинин салаячыта Светлана Кобякова келен сарайкы аха билген сарайка реклама токтой Кыракай реклама токтой болкен эрдеттер телерадио береги Киокрайн пертөңнөр онотон күнүдө оттор билен турар кассастер да эге харакени күйдөгөр кете хагат бүгүн бир хаттан эме ол харакебит бар бүгүн бир хаттан бу Тайцы Цюан кийинен салаячыта Светлана Кобякова бир хак кирен келле тюхасердан тюхасердан уңали бит сутрук бу такой бит ытыс бала драбала гуа кытайды уңали бит сутрук Хорошо. Мен мастаған ұстымды. Күнеді оттыр, әйгеттен тұрын, олырын олақ бас көтіттен, жабаңы дейттен тұрын, оны бейінгі тәдәңге, әсірдің әрәк әкіттіген. Сөп, жа, бастан ұтыспытын тас қынаты, ғанан барамыт ала бұды жөйді сұлияғыр дере. Онтан бұллағына маның чүгі ғата бұд, ұратынлара бұд, ұтыспыт үккірдігер маның энергия барын чүстіден көрөбет. Хөп тура бар көрдік, маның тура ұпруға әйін бар көрдік болатшы. Индик нам мы тут испытан галата будет, энергия нам она гала будет, он будет испытан же эпитен симитен, гала будет кулга пытын, тарбах пытнам кулга пытын, манык периметрынан, хорошо, кетях пытын, маню бутын, ойогустырун, санны бутын, тох бар біле, камсамакка хытан, утуян туран, тох бар біле, тох. Аха, вот я тогда бычин на работу, сюжет тогда блин, он на работу манит. И что идик, слаз, келиар дери манит, и что идик интенсивно, сюжет тогда блин, ала вот. Он на тебя не ебет. Кухан энергия на ала вот, на кана вот. А на трассу труп потом ламбран, бо икке костяшка потом манит. Или ебет у него, нан сутрук потом у него, нан тонос потом. Аллара копчик кедалы, юхэ тахс, тэхэти илитерінен, анытыран көксебетін ала бұд. Батты хаусыз. Мен көксебетін ұғынлар бұд. Мен кенне тұрым, дейді камера көстіргені бұл ұтыспыды маны кәргетен баран бөрбіт бар сирен ала бұды чөйді сұлыяр дері. Ойоғыз бұтын, іспетін кіртік ала бұд, анытыран бұл тазы бедіріні сүйек бұтын. Тәбәті бет. Бері тақ бұдын, ене тұрым баран табық бұтты күлікчі. Ойоғыз тұрым, иннен кәннен Тобук будуттан эмет ток бар кухаганы ылан тебен бранка эстит. Иккисе так бу теременник же. Алабы түчөйдү сыйяр дирип тебети бит. Аны тарбак бутын расты бил. Бил кухаган энергияны тарбак бутын муньют. Сүйөктөр бириттен бут кухаган энергия бутын бар. Сир кетеби бит. Уна сир андыгар бар ген. Сир андыгар бар. Аха. Сеп. Аны билген доктор бутын бычынар бутын унара бут. Жара.
ой, он снеги тартывает, я тартывает, остывает, бир деки вардывает, ох. Расслабись, кыновыт, а не берет твер. И... Бардывает, хорошо, бед. А не унгалибит юэ, а кана сивдин аллара баттывает. Маню бутын... Халану тебит. Ага. Тынывыт, тартывает. Расслабились. Расслабились, нен тох полры, халыта. Она это не любит, бардаю, унывает, утывает. Сам нам берет, вот точно. Она как все видим тогда вот. Ты мы то нулы вот она, ты мы то тарам только не нек как дай девит. Ты мы то нулы вот, ох, джар дерем орбакут сев, а и как не дикина орбакут. Ох, чье мне берете, бараргетнан. Ана эргитен баран ривитин тарттывыт, кёксюют тардыстарын чувствуй, да? Бириктюер тарттывыт. Хух, это кёверто. Да, арычып дегердевитти. Ана туран бирин сүйёктар битин тухтывыт, разминкалывыт. Бастан тэвэ битин эргитевит. Сымнаға, сымнаға асты. Тухын маңнюгут. Кырты көджер боллағын херіне, херіне нонғыранылық. Эрытын чувствуй, да хоқтақыт. Тіптір бады. Бир. Ки, үш, төт, бет. Аны пысанны бұтын, олы қолыған күрі-тоңыр бұтын, лапақы бұтын, қамсеті бұт. Ки, үш, төт, о, хорошо, молодцы. Төт, түрі, бір, ки, үш, төт, аха. Аны тұрым бұла, әрін әріңір білен, елі бітін әрі еқті ақ бұт. Бұ, санны бұт сүйеген жарықты бұт. Елі бұт олық бұ құрдық. Мәні бұрақты бұт. Ага, ты тревардывает. Саны проблем лах была, но херен-херен нам уродцев. Все, пану была, но билин. А рыча, мы не видели это, вот, короче, били в день деке в герсе, проблан крыш, и кисли в день деке. Сразу это начать, да, ох, ага. Бирлинг, инден деке в герсе, бирлинг, инден деке. Ага, во-во-во, инлик, ага. Все, во-во. Чуть-чуть, да-да-да, инлик. Хэп, ана таңылық бұтын. Теттірі та. Иті екі полушарен маны туын біле білгелі лейлерін тұқтыр. Сайдар, аха. Сайыннарар. Теп. Өйдәк бұтақтың дегенде. Аха. Жәрі, аны тұрам бұла білген сеспетін. Просто әргетемет әп маны. Сескет күрті көджер ең болағаны мәріне, әріне нәңір отынтын. Барды чөй болағаны олық. Толору манык тенкеен, кедеен, тетре бардывыт. Бир, ике, үсе, бет. Аха, дальше. Юхеттен алары, көрдігіте, юхеттен алары сүйек бүтін жырықтан. Хебет, аны білейін, бұ тазы бедірінне. Сүйек бүтін. Аны түгірттіп. Бир, ике, үс. Тет, тетре бардывыт. Бир, ике, үш, төт, хорошо. Жаны тобық бұдар келді бет. Атақ бұдым көннөрің. Оны бұл атаққы тобық чашышқырын маны. Эмелия атағы сылтар құрдық. Оны атаққы көннөрің бұл үйәлілара оңға қанғас маны қамсадан көрі ауды. Үйәлілара оңға қанғас. Аха, чашқыты. Жер. Ана атағы белге тұрғарам барам маны келгеті бет бұл. Бір. Ике, әне біле тобыққы дейін қырытық проблемалақ бұл әріне-әрінің қыра амплитудылақты қоңырауын сөз. Алтта, төттірі барды бұд. Бір, ке, үш, төт, бес. Ана арыя бұд, саба бұд маңық. Оп, маңық. Ике, нағалар ол орман. Төт, қасырды біле тоқ бұдың сүйек бұдың әрі ұғынлар құлды күні. Төттірі барды бұд. Бір, ке, аха, үш, төт, бесеп. Қырытық маңық тоқ бұдың бұ Ұтыспыт основаниетінен тұлып бұт үлділен маңын бақты бұт. Аға, оларды бұт. Маңын қырытық қачайында аты бұт. Тұрды бұт. Сеп. Аны тұран бұ. Атақ бұтын. Тұқтыны рей? Әргеден бері. Аға. Күн әргеден. Үш, төт, бес төттірі барды бұт. Бір, кі, үш, төт, бес. Аны бері атақ бұт. Бір, кі, үш, төт, бес төттірі барды бұт. Бір, кі, үш, төт, бес, хорошо. Аны тұрам білейін қырытық атақ бұтын растяшқылы бүтчіңнарын. Кеңнек қардылан барам бұ, кеннен ағы атақ бұтын тілағын қаллан деке көрір күнің ұры бұт.
Бо унатах ники воллаган кангаси ливитн бастану ровтон нунга. Чона качей дивит. Бирикке. Юс. Төт. Бес. Алта. Итте. Агыс. Тогыс. Он. Хорошо. Бирит берер гиддивит. И бирикке. Юс. Төт. Бес. Алта. Итте. Агыс. Тогыс. Он. Ага. Бо. Токут тилеккет каллан дек көрен нады. Эп. Маны кынабыт. Бо. Бучың бұдың тартты бұд, яң тұға бұдың білейін қылғата бұд деп көрдік. Уап бұп бұд аны қылғата бұд. Аха. Аны бір атақ бұдың кен ауыстық тұруарам баран. Бұ бір атақ бұд көні, тобық бұд атақ тарбаған үрдінен. Екес атақ бұдың болғаны тарбаған қаллан дегел кетеп өт. Илейлер бұдың атақ бұды ұрам баран маны. Корпус Ботаң жеке топ. Хоқ, наоборот, наоборот. Во, енлеке, ха. Олар түбі тадақ бұтын. Арғи ортадың жеке. Аха. Бұ, көне тақыт қаллан жеке көрір тарбақ. Во, бір, екке, үс, төрт, бес, та, әтті, ағыс, тоғыз, он, сөр, бет. Антон был лана дя, ана бир. Телях петин, и не гарура вот маннак, корона маннак. Ботах пет то курта вот, тен кевит. Бо унга тах петин ники вот лах ханга сливит нура вот, бас там антон ники сливит. Он на маннак тен кевит, хочет дивит корпус петна. Бирике, ус, тет, бес, алта, пете, агус, тоус, он. Аха, оны біліп түбе оның ұмса оларол болдақына бұданлық өрі тақсан. Тағы дейтірген біле, қаның түбе оттың резкі бардағына ұрықшын мейілірең энергия яғын сен. Олхенчері, олар түбі татақ бұтын. Бір дүйт, и, бір, екке, үс, түт, бес, алта, түт, ағыс, тұғыс, оң, сеп, бет. Дәрі бұданлық көні бүт. Аха, аны тұрын үсі бір. Бұй мұнық үксін оларын өлелігіп бұғылақты. Олығын бұллағына біле тонағыз күтін, еңін үшей мұнық жырқтырын әді. Хөп болы-болы, бір час болы-болы, бір-екі час болы-болы, ойын тұрынғы тонғыр құтын әді. Бір ұпыржайыны көрдірімсеп, тонағыз күтшей байы. Тонағыз тұна ден аттыны, нүтчілі, Аха, салгынгытын, пока көрін. Салгынгытын ларгытыр, мұны кедеят. Таскытын кеннігер, лаппағыдын, қолбұғыт, ұтыскытын, тұқытын, тоңылыққытын, кеннің декен яғыт, оны күрдік, үйе күрін бір күрдік жоқ чайығыт. Онтын, тұңғытын тарагыты болғаны таскытын еннігер аняғыт, көксігітін түкірітіғыт, тоңылыққытын қолбан, сыңақытын төскітігер, оны орғытына мәні көпчіккітігер тардығат көрдікті, оны көксігітін түкірітіғыт. Ендік барды бұд. Вдох. Выдох. До себя. Вдох. Выдох. Ага, как? Бастам бо кедеяган. Он тон тоноскун тугрутяган. Ага, он эти эти омрорун тухар тоноскун олох мана из внутренним взглядом девик кедле тоноскун кераон. Хе, почан были чуедик более эффективным баларся. Он на тон обычно жарықты мегар, зарядықты мегар, күрдік медитация деп күрдік оңыратшы өтсеп. Атақ бұд сарамық кетті дегер, топып бұд көрім чеккетші болып атақ күрдік токур. Сіз бітін ұтан көбейбет, диафрагма бұдын ұтан көбейбет. Сонны бұдым анық лапақығы ұрам баран аллара ұян көбейбет. Орғыгүтінен болы күрдік біле мұның қалланы тардығыр күрдік. Күшке болып атақ сана ағытынан әрі. Оны күшке салғыны әғірен барат. Бұран көбейін. Тоқ бар, сер қаллан энергетін барытын. Дынанылыңғыт, ескетер келдіріңғыт. Күрітік осқия тұры түйағыт. Қарқытын сабанылың, ескетер маның ұрын көбейін, тоңылық құтын ұғдан көбейін. Әп қарғы сабан баран. Әбетін сәне абытын осқыта бұд, дымытын осқыта бұд. Онына сирекітті, атақ бұтынан сирекітті бір болы бұд. Орай бұтынан қалланы күтті бір болы бұд. Сер қалланы неге бір болы бұд. Олық құт сама жылық түгенін санан тұраңыз. Үшерден, онына ол
энергетинен бартын толырын. Сәт күні доктор Светлана Кобякова мақтыны қайын. Дүйін асып, бейе қайын, дейін дейін қайын, әке көрдір бетігер. Сирин күндетін хабаретін ұнаммыт, айылға кәретін кәрексей сәргәммет, тыл арасы бәтін қойет ойыммыт, айынаны күтті, еқа істін әғірді бәтін бұғастырды. Күнді маңы көрәшілер бетігер, істін ерігіз тәрсілер бетігер, ана тақпыт болуқтын. Салғы енаны хебет, онна күндіз тәрсілер бетігер, көрәшілер бетігер, үшіген астырайнаны бағарабыт ұнытын, сырсырдағыт қайдақ ағырдағаны күнгіт ұнық ағаронын үйрі көті ұқтуғын ұнытын қаз білді түгенттен жолын үйрейтін әрі ұлығын. Ұнық. Білген часағына белден тұрар бейге сонымларға дұқты бұд, сонымларға болғы ойоғын. Алроса Айхал Рудник онна заря карьер үлелерин тоқтотты. Алроса компания 2015 күнеттен Айхал Рудникка онна заря карьерге қостоғын үлелерин тоқтотты. Бұдығынан компания пресс-лус пата етінерер. Тустағы бұғары аты ерген сүрін рынактарға ұлық томуд ұстық экономическе болығыннан алмаз бордық толықтын аты ретанам тағынынан ол егер коронавирус инфекцията тарғанырдың темігер ұлығында. Айхал Рудникка ұйтылар үлелері кетігенше сүрбі ғылы 2015 күнеттен балағайнының 30 күнегердері тоқтулар әтелдер, онтан заря карьерге кетігенше сүрбі сыл ұғымын 15 күнеттен ақсыны тұр бір күнегердері тоқтады. Саха сірі музыканыр онны музыканы сәңір әтшілері ұлы көйі сеттон 5 сылақ үбілігер ананар көйі түндіге бүтін рысиетағы ақсыйға күтті ұқтырам. Бұтығынан Саха Республикетін культураға оны дұқобынай сайдыға министерсі бәтін пресс ұлыспата еңдіндерір. Дойдылық тұқтыры аға дойды ұлы көйітін сеттон 5 сылақ үбілігер ананар ақсыйға күттінің өңі бейлерін ұтық керестерін тіреддіқтарын сөп. Бұл күн бүтін дойды түндіктерден оны балконнардан Давид Тухманов көйі күні үріта толырылуға. Ақсы 12 часқа сағалыныға бағалақтар бейлерін толыруларын социальный сетімлерге «Окно победы» хештегі тұрарын тағарықтырын сөптен әтелілер. Турция ханала бұлытын өңізгі тұғынан кейінен ұғылды. Турция тұғырты авастен бұлытын өңізгі тұғынан документалі кейінен ұғылды. Кейінегі бұлытын өңізгі кілгі солдар әрі чағылқай лоғын кәлі бәлі түгендері, керчік кемнері көстелілер, қанна ұла апыта үйренбейті, сақыр сүлкеті түрітін әлергер, оны сайдаргар келдерге сөйді қылатын тұғынан кәпсенерден қаджы тіпі университетін білімін үліхеті Хасан Хайыр Север кәпсеті. Кейіне Евразия сұруячыларын сойуғын бәрістедені Екуб Омергулу толқұйынан оны сынарынан 2019 сылдағы Турциян Каракуратығыр ғылуынна. Бұлытын өңізгі тұғынан кейіне селистер соларынан бірграмы үрбі түрдіс тағаритынан болар, бұл бірграмаға түр тұлы омуктар чулу жоннорун тустарынан уғуллар белетінер. Бүгін олықтоғы бременнен кейі 5 часқа Сахар Республикетін үтчет жылатын оны социальный коммуникация министері Степан Анатольевич Саргыдаев ВКонтакте, Одноклассники, Фейсбук, Инстаграм сетімлерігер бұғай пирге тақсара көйтілдер. Степанов Анатольевич бұғай пирге мегер министерстіве үлетін қайысқатын ителіне болары тұрар ұлы көйі сәттон 5 сылын көрсі. Тоқ тәрәйінлер онлайн ұтылықтарын кепсе үлесте. Кейден көрің істен кепсетіге күттіғін. Бүгінгі сонымдар бұд, бұл жас категордуктар болған туа дейін мақтана бұд. Саға серігер қаллан тұруға. Иректе болған стаяшылар салғы саңы үмит часқа, саңы үмит күнінге бұл асырды. Кейін елемен сағып сен үрдінен қайдақ күн жыл тұрға тұрары әйеқа салғы білгенір әбет. Гизмете сайты тердерінен бүгін кейін ұлыстырға бәржігістегі түйет намыңа 2, Покровскайға 5 градус бұғасырды тымны. Еленің ұлыстырға аммаға түйет бұрғонғы маяға 1, Чуропчыға 2, Керес қалжайға 3, Үдік көлге 1, Ус маяға 1 градус бұғасырды тымны. Соғыру алданға 2 градус ылас, Нөріңгірігі 1 градус тымны. Бүлі сүнінен бүлігі 2 үйәе бүлігі 4 градус ылас, Нүрбаға 1 градус тымны, Сұнтарға 2 градус ылас. Өлеуін алынтарды үтінен әжігәңі 2 градус ылас, Сангарға 0 градус. Арға Мирнеге түйет Ленскеге 1, Өлеуқымеға 3 градус ылас. Қалымын дегер Зырянкаға 7, Орты қылымаға 6, Черскеге 5, Ус Няраға 0, Қонуға 3, Белеграға 3, Чокурдаққа ағыз градус тымны. Жаңы Батағайға 2, Батағайлытығыр 5, Депутатскеге 15 градус тымны. Қотғыларға декі бір әрі бұллаққа өлі өңі 16, Сасқылаққа 14,
Тиксиге, 9 градус тымный ден сурулдар. Онтон Рестюкевикин кортыгрыжы кускайга туймады хочетугар бу хастырда. Температура 1 градус ла, салгын баттаны хэтти визби 16 миллиметрге. Тэгнэхэр тылбыт аргадик кетен секундага 3-4 метр түрген нахты күрер. Бүгін күнхінжі кускайга 14-16 градус сылас болары көтілдер доғыт. Салгы холбонулар бұдыгар кире қайын онтан сана пүппі көрді күнін ақсын беге беге сеттеттен 9 часка дере. Яқы сөддеған тірейіне сонынлары отан иетіндерейлері холбонулары беребет. Онтан білеген сылын ақсын күрек үміт кәнне үгіз жанығы мұйығар. Ксаскы тыяға бұлкат етейер. Бұйыл балығыны ұстығыран үгіз жан сасқы бұл көңілленерін көңілленметін өр долгүйен күйіп бітем. Оның Республика бет Илдархан Айсен Сергеевич Николаев федеральный соконғылы оран Саха Серен Клабны санитарный бірағын әдетін шоттан тұран. Бұл тур сердері чөл қалылары оны сөптөқтік туханар сыллах итен Саха Сергер коронавирус инфекциятын тарғаппат тұғыттан. Кулын тұтар оған сәттес күнігер тақсыбыт ұяғыр олы оран саңа урақ тағарда онны. Ұйыларынан сасқы бұлт көңілленне. Олырын ұяққа карантин белдерілі біт ұрайынларам кербәтті ұрынна тиен бұлтур бұлгүтчу бабулақ. Бехи бұтығынан бүгін біләрі, білсәрі, Сахар Сөкетін бұл департаменті салаячатын кітті Жулыстан Михайлович Дягановтын білеген скайпның кенені кітті бұға қолбан оқпуд. Оның күнеді оттыр. Дякую диктанатом, бо югус бігігерусі кодол тохторон, бо вопрос долгу терете. Дякую диктане Саска бул кангуленерду, кангулеметудіен. Онам білігім бігідже бу. Сахарус кетем бул департаментин салаячетин кетта Жулыстан Михайловичтин кепсітебит. Жулыстан Михайлович, үтіу хасерда. Үтіу хасерда. Үтіу хасерданан. Картик тайм біраган. Ага, сяп. Тя. Дякую диктанатом бу биги бүгүнгү бири битигер бу хастарда бир сүрүн тема бут буча бул темата үгүз жана бу бопурос долгутар биги берилер битер даганы истәчтер бир күрөчтер бир дентир хергилдер бул көңүлленне ду ханны көңүлленне ханны көңүлленмете ону билигин бу хаста якатыл беребит. Антон билерге курдук Илдархан Укаанын бул быйыл көңүлленне. Гнаматы ханга коронавирус гыры туран ограничение дем бар булды. Ол курдук эти карантин болбут сиддерге нехленне пундарга бул көңүлленме болды. Ондан ол рор жондор эми бултулдары болдунна. Ону таганан ити хоту оройондарга артык оройондарга бу кийин улустарттан барар эми көңүлленмет. Гымыйын отутус күнү бердилер. Ити барты эти коронавирус гыры тарганматын ден оңолдар. Онда валлаган Антон хакаерин бул чуттарар бул тур кахтанылар. Ол ата бу бияка регистрациялар аражондар. Атын хиттен келен бул тур көңүлленмет болла. Оттон үгүз жөнө жабы тоо гитар бу интерьерге болору де. Булка көңүл эти разрешение лагына. Билген атом бу самоизоляция кемигер барыта онлайн бара турар болу да. Хариддака. Ота билген эти самоизоляция кибит райондарга болла би то электронно лалорут, он эти портал госуслуг, ей якутиенне, он лабыт, заявка ларын, он обработка ламбаран почтандан гытабыт. Он там был эти горох районарга, эти коронавирус гырыты, лоханды турбада хэддрикер баллаган, он там хадда улэ лэбиттерин гурдук, инспекциялар улэ лилоралдар, ол ата район киньер барандар, булчуттар келеннер спокойно разрешениеларын улыхтырын сөп булкени. Охот билет эми анны уже берилде турар. Тоосынан эти госуслугалары бардын бии толоролор болот. Онтон бу санатан эти караканнык орайондарга бул көңүлленмедей. Чопчоганнык орайондарга. Бул бартыгер көңүлленер. Анан баран эпидем көрдүк барта сурокта. Холубур баланы бу кораттагыгар, өлүөхмөгө, сунтарга, таттага, жөнгириге, аммага, анан касыр центральный орайондарга осынан бул бу ымын 11 күнүттөн Өмін жүлбе күнгерді көңілләді, бүлі бәлі ұрайонларға болғаны, оны борнайға 14 жығылаттан өмін жүлбе күнгерді көңілләді. Бұйық әстәйші біттен ұйты керді, Жулыстан Михайлович, горнайға қатылайыға көңілі қайдда қылыққы сөбі үйден ұйталды. Горнайға ұларға, Антон, бір жігістәқі тиен горнай инспекциеттен ұлағат разрешенені көңіл берілді.
Онан спокойно бюнгеттен үлелибит. Бияға бола бос службаларға выходной день хоқ, алты сәттес ақсыз чығыла үлелилер ауд. Оттам, өсебірейді келдер ватсапқа. Бұ күхін өскөтін мен бұл турға көңілел бұ деп олақ бұна бұғас онтукам барды дені үйталылар. Күхін ұлбычонлар, хасқы күсікке әме харазылалар олеймалы, күхін ұлбыт разыршениялары білеген дейстуйдур. Бұлты оқтырын сөп. Онтон Жолсай Михайлович, білеген оттан үгіс жон білеген бұл маңның ұстық балығынеға сүрін болғамтырын тұқу ұрықтаға яғын ағыр. Отты білдер бұрдық, бұл бұлпыт сезона ағылын үтігер үті үйірі тұран, білден тұрар үті үйіріттен сәренер күні. Қаддар үгінен тарқаппақ күні. Бұл үті бұл көңілінерін тұрар сабыдар еменні, үті бұлчуттар самоизоляция барар бұрдық, районларға барандар, үті тұққа үйрақ бастырғар, аластырынан барандар, оны қытан әрәндер чөпчі бұл тұқтырнады денетемін. Оны олы әті жондырын қарыстанлар, нәйленіп бұлынларға, әті вақтывай бәйөліктерге кейбеттік кере. Чөпчі тұға үйрақ бағығар қытандар, аласқа қытандар, 5 кейттен әлбәу қоқ болықтақтар, бәйбәдірін күтті бісігі оқтақтар, күшігі оқтақтар, олен үрі тарғанматын әрігінде дейін. Сөп, оныттың білден тұрар білген мұз қамын ағына барда ол ұрыйындарға мәріқтақ болылар әдіне бөде? Оның бәе болды, білген өрішке мұзға кейде олық құтталлақ, олең болы олық әріне ғанжы ақтырына да. То бұл жүттер үшілері олыны тұту қалдыр, білелілер, бастықыларын бұл тавадық болақтақтыр, олең мәхана бар, оның әріне ғанжанлар үшілдік бұл таңдар. Оны білден тұрар, бұл бұралатын тұту қалдырына да. Бәлірі білелілер барытын, түгі плерофон, түгі түғатары көңілләмет, қасқы күскі, оны түгі көңі бұлтур көңілләмет, оны қама ғаджан әме ғытар әме бұравланнан көңілләмет дейін. Әті фараның тұттағын әме көңілләмет. Ол ата, ғылыры әттігітті 5 кейттен әлбәғі оқтынан тұн барай, 5 кейттен әлбәғ болақтарына тұғы әппетіне жүгәлірі дұ, страп, тұ. Оттан үлгілігер штраптен қаяуапы болуғынан баран, оттан бәдері ол бәдері тарғаппатындар ден рекомендация бұрды болар бұл әді. Атақ бұл әді Айлға Қырыстығын Министерсі бөлі әттірі полномойчы берілден тұрар, әті самоизоляция кеніне. 20.6.1 деннен протокол ұжы ұңғырыр көқтақтар, ол әді қолғыр самоизоляция әджер кейі бұлту үйтер болдығана дұй, үйлі көңілінмәт серге бұлтур болдығына бейін спектрдер бет еті протокол ұжы толыр олылыр. Бүгінгенде ұжы шүйбеттен тақса протокол оңғылдан тұрар, еті статияна, еті болдығана оқы көрілілер, мировой суд көгіт әуіт, суд черес штрабын бұғар алылар. Екі үйдік кәлі, Жолсай Михайлович. Департамент биологических ресурсов бүгін өлелер дөден еталар, онына оғы қасағыттан ақот билет үлген шәбей. Департамент биологических ресурсов үлелер. Гынан барам біле ғырық үләттірі удаленді үлелер олар, атақ постоянны нұва алылар. Бігі департамент охотничего хозяйства ден, бұл қағайства тен департамент әме үлелер олар. Городской комитет әме үлелер. Онын олар аттан бұл билетін ұларға онаға сасқын толбы полуқынады. Оланы ұларға бұл әтеме госуслуға ден сағы керенгіт заявқы береғат. Онды қарысқанады. Онына копия паспорттан ады, онына 5 қону кейінен оңғылдар. Хөп, Жолсай Михайлович, еқі мақтал маңына бігеғі үйетіктер құтылат ролдар ұтық омайы қайын бігі білеме өт кілдгас. Әрәр өттен бағар маңның сұхал түліппен линията егін өлі ері болу. Оның бар дұ? Қандар ең маңның бұл тұстағы үйетіктері білеттірі тәбі? Бігі министерсті сайттер әті ғарайшы линия дейіп күрдік телефонлар балылар, онында ол онында керенге тәме бісе қытын сөп, бере қытын сөп. Онында, он әті бұл сұрога әме әті сайпытыр барта бар, экология сайпытыр, онында керенге бісе қытын әме әріп. Сөп, Жолстан Михайлович, айықы мақтал, бүгін оты үйірілі қонуну, үйгіз әрбәрттер кәрінгірдір білен үйірбіттері болу Күнінді ғоттар әйті көрдік бігеге, әджа бұға асқы бұл тұғынан саңғы үмет жаспытығыр кәпсі әтебет, бігеге қай Сахары Сүгәтен бұл департамент ғалай әтшеті Жолсай Михайлович Дияканов бұға қол бұнан бүті әкономдар бігеге кәпсі әті. Өсі дүгіл өтті маңы етік бұға кәлер, оны болдаған әйге Министерство экологии деген сайттығыр, Министерство экологии Республики Саха Якутия деген Google ғұрында қытына таққан келеға бастығы көрдірінден оны тұтатына келенге дәйге
тох пар интереги вопросы, которые тебе будут хотеться. Он это все итлах полагатна ол сайтка номер бардиета. Он это куттам макарат риен тиярин. Он это надалах итлар гитгар эпиттере було котен эренебит. Он это бултачларгам байнай гуттасхойдун ден басан абзин этебит. Он это буманну густук тюгенге кирдик таганы сирахтях болу. Он это инстаграм имя был министерство экологии министерства подах по населению среди дах поглядателя он некий дельби директор среди дах от нахайтер да не пять тех тере блин он там был тох пар министерствелер бары манник был устук был гняга хаз бирди итика менити корячивин хаз бирди итика эпити хардрол роллер он бу ипти итик тарган хайтер да он на хору яринген грабит Салгы, онтон холбонулар бытыгар киребет, барани хебет, онна бу күннерге аммана хилегер улу кейзет тон бесылын көрсе, ты отут тет танка ұғылдан айындан кәлі. Олықтоқ көлігіне өйір программанын бір кейлағынан тақсыбыт бірайек нехелек жағалтатын, олықтоқтыр онна үп министер сібетін күстерінен ұғылынна. Улыхан техника кейі күнігер албан ат болу сатыгар таңылдан тұруға, бұтуғынан бие қабелеген салғы күз амма ұтық серін күтті албан ат болу сатыттан Наталия Бубякина бұға қолбанар. Оның жа білеген жүкізкай көріттен бігеге Кысама тик сиригар бар болот яхевит билеген бу албан ат болосуттан биеха биеге хобонабот багаста Наталья Бубякина кетти тюгасерда тюгасерда тюгасерданан Хеп уна то Наталья бүгүн бу аммага таңга келбеттен сонуну ихиттебит же бу сонун тугунан багаста биеха үйлестен дону кратик тайм бераган Ага, хилетто. А бу. Нараголорун бу мен болосакка кен туру бихел банат болосатыга, амма. А то бу амастан бу туука дирем бу атлери истори көрөгөчү. Бу атлери бия кабылырын Ильян Павлов кен намголоро татыптан төрөттөк. Скульптор ор бута. Жоо кини бүгүн келен аны бия ха быйыл бу танканы танка бутун келен оңороне. Оңоро жер бу Ильян ол турар. Анан болдуна тем бу танка бия ха Бәні салайын, оқта бәні көлігін программатынан оңғылынна, ол күрді құлығыра үп-министерсті бата, бұл оқта жон бәлері күттіғаннар, оны нәйлей жалтады бары күттіғаннар, бұл таңқы бұл бігеққа әме бар болды, күйі күнін көрсі. Онан бұл скульптор келен басадаттан, алты часына келенлер үлелен сетері құтары ғыджалар, онан білейін Ильянттан бәдіттен қатты кәстіріген бұл күрді Jadi ambil tangkai itu orang orang tuh saja. Abi mana boleh ingat halau. Materialnya pasti sebab ayuh kami rasa amat kuliner. Nah, tuh periksa je ni ulara. Palas kaya kau tarap palas kaya ulat terer. Ulahkan maktabun agak dengan tiap-tiap pembaruan. Onnes tu tetik agak dengan komersial tu tenggelul respektual tegak terjadi kau sergi gah, rujuk pendiriga, nyustroya bahasa lah, agunop belaika tiap-tiap pembaruan ulat ter, maladies ter. Onna bu 202 tan rasmiran ibu tu bahasnya tu ni amuk polimer nai. Тоқтан пластмассаны ұлдар амыт, саланың оран баран қыған тағалаған. Өтін түхі өкілерінен тән тоқтақ боларқына размерінің орпыт. Олар жинақы бік боларын көрдік кіна. Өне ана ават алды ұпы алақ. Маңық хақылар мен атыр болан әрәвет. Оның орта қытатын қасы оқын өлі әне. Олады бұтан қына қас кейін ұрдой. Қас кейін ұрдой. Өтін сөт тоқтыр болаттарын қатта бұлыдан хақылап Tuna nak ada, korpuh ni terima. Kalau aku kata, aku akan terima semangat. Kalau saya cakap malas. Kau ini bolos itu ker turar tangkatan kerengut, angur duit. Mhm, tuh sih turar kita. Mhm. Kalau buka hendak, kita ingatkan metro kalah jujur na barbet, jangkoran sahaja. Tanah dah isu. Ол болса таңқатын метров кеда метрінен аға. Сәп, мақтал болуқтын? Оны ға шүгейді дел оқ. Е, мақтал. Еті бандық бір қатар дебіт, бейбіт оқытын. Аға, бол.
Наталья, я хамахтал, джабу хастерда, албанат болсат там биеха, эрдехеттир бириге, нитина тэрэс бриколох тохтаргар тахханган бу, аммалар фонунгутун, кепсиаби кетири, я хамахтал болохтан. Кэрсио хадири. Кэрсио хадири. Кэрсио хадири. Олох на жигнях ола жигнях курдукте олар да аянна деп курдуктан каны бу аммалугун аммалугуттан биха албанат болосатыгар оңорон турураллар бу күнгеттен сагалан оңор мана билетен атеп болготтон бу аммага тене бу кыйятту 15 жылын көрсө рустрикабит рас улустарга эми мандык анал ты оттут дөтен танкалар тудулар бер жегесте акы ты оттут дөт танка коллабораторулуна ден бу биге компания бут сайтта этер улгонуна хека аган тер дебин бе хагымын 5 күнүгөр горны улугун бер жегесте акселенетин кыйы болосатыгар ты оттут дөт танка коллабораторулуна Тардардан горный лугун бочота олохтогарца анализатор Тимир Уга Захар Павлов улунан Георгий Павловтын болулар танка холоборун бэлере илилеринен болгарка онасы барка аппаратын көмөтнен ордулар брейк улука 15 жылын көрсө Бердигистан эгелген жалтытын өй билинен олохко киллерилине деген бөлетинен эдилдер. Наха жүгөйөнтүн билигин салгы улустар бүтүн кериен эбит билигин биги эңселе хачатугар намулугун аппаны нэхилегер эриен тиебит бу аппаны осколатыгар бар ылжа чаттара ден ычча түмсүйтө онна республика лидердара активисттара бүгүннерге улуу кыйы 15 жылын көрсө кыйы түнүктөрө ден бүтүн россиядагы акцияга кыттыгар Бу тугунан биги биз сары салгы Матрёна Евсеевана кытта скайпынан бу холбоно бу тантан Матрёна Евсеева мотоко бига бу себеске таккар. Матрёна тю хасардан. Дробо. Ага. Кырдык тайм бераган. Ва-ва-ва, када тевки. Эти хасардан настроение кайдагы айтуук сонун акыны. Ага. Он это был на какой акции на Омарбуку, типа того, как псяре въеха. Олора бу бакка келбенен хабди алга ханнын тарабын баракет тажам. Онутун бу колора хартканы түһерен бие колора истечилер бит көрөчүлөр бит кытыктарын багар булактарына хэштегта неген тахаралдар ду инстаграм сирейге ребетер хайдакту. Бу сылдыгы бу пландан оосуна тек тахаралын булбата. Бу деген бу Впереди генеральным территориалом, который бюджет, а я на данный бюджет, будет история, ну и по центру, где генеральный центр, ряду, ряду, тайда, ряду, кем-то, где-то, Hani bu düşünce buluğa, bu konuda bir izolasyon olan bu bilgi, bu hâme bir olan konusundan hükümünü kütküze kütler bu manlık kütüldü olan, içeri getirme kütler bu düşünce. O yüzden sonuçlarını çizgi tahara bulmuşsam, Diyatay Maya, Gen Pobedi, onlar Okna Pobedi yıl kışlıklarının tahardaklığına resmiye barda koyuyor. Onlar bilgin tümünçelen Сөп, бұл астерді тұм бұл ғоныңғын бейхақ кәп сәбікер ең қамақтал, білген тұм бұл күйі түніктер деген білген қарысқылар бейхе көрерістер бейдер көрдір ең бүйт, оны тұм бұл оғылор келгер бейт, бұл үлелерін бейхе көрдір ең бүйт. Матрюна ең қамақтал, сетейлі әғоліне бағыра бұд. Мақтал болықтын. Мақтал.
Сәпкені де отырады көрді бігеге нам ұлығың күттәңселі қошытығар таққарты бұд, оның та білеген көне де отырады еқа. Туғы кәпсейлері ден үгіз тәшілер бет, еті бағар қиын істебет әқтарыген болу, әбәсіптмәл тоқ болан. Бұ құрдық акция, бүтін Россиядағы акция болар, қиы түніктері ден бұ қолуыра дебетер олар омы түніктері маңнық бұ қиы сылын бәлетен, қолуыра маңнық ұрғыддан бұ акция күттіған. Бу бүтін Россияда акция кетип коёп. Анан багытын билген эге олор көтүн сендергидин көрүп бул анан болгоюн көрүң. Онотун мынык устук балыгыняга билден турар биеге урукку курдук. Ул сага таксаммыт, болосаттарга таксаммыт бараттаба. Бүт онотун бу дебит эгер кыйытынын, брагник тынын олохтон беби жомутун чугас жомутун кытта белетирге сүрдө хочуге идея бит. Көрүнө бу кадда курдук үчөйдик, наа үчөйдик бу. Наа үчөйди? Күн кирен эрер ду, күн таккан эрер ду. Бу кумагы кумагы балакта тики кисире. Кумагы. Такта шуй батык оголор талаан актар. Же бу биги нам бу ыджат чаттар деген ыджат темсүтө оголор бу курдук ол аймактарын, нэхэлэрин, ытыктан турандар бу курдук бели акцияга кыттыгалар. Бу наа чугэдди. Шаары кигин бөгөлөрү, урухуй бөгөлөрү. Онон күнүдө отур бу курдук эге акцияга кыттын, Всероссийская акция «Окна победы» деген болар. Онон онотун социалдык сетимдерге таардахатына элбек жон көрүн, онун сеттерин отун идеяланнар, кыжык тааны мандык кыныкка себептенер жондор кыттыактар онотун бул манны коңордор күтерем, жоңутугар таргатан ийиң, биллерен ийиң деген баргытын ыңырабыт. Бу көрүндөрө бу маны ордука билүү көрдүм көрөрө. Наа чөйдү кыжык таланнак ого бу курдук бу акцияга кыттыспыт. Сөп күнүдө отур бу курдук сүрдө антирихине бу улуу кыйхеттун 5 жылын көрсө интерхине терехиндер төхө даана бу манды кустук болгонне болдулар биге эрсүкөр олоктоктору төхө кылдарынан ол бакцияга жерлерге лоронор кытты халлар билеген салгы биге ыргыта стегиң мактал ыргыта ариян талырдыгар онук тохтону лубат кимде анымны лубат бу кыйыны ансы бут биге ытык жомматугар эхе мактал ыргытын утурууна бут Курдук Галина Никитична Шахурдина тылларыгар мелодия тыгар беги арыян толур тыгар мактал ретин истен асты бут күнүдө отур. Бүгүн оттон билен турар беги кыракый токту булга барабыт.
Хейханан эрдэхеттер бүгүн Сергей Сарина күнеме үлелиби тайна татаринову намор бүгүн Хейханан үлелиби доктор онотун күндү экөлөчүлөр бит өсө даганы салгы биеха түхмөктөр бетер бүгө бонулар баалар олдын атын бу планшет унати кумахы тухнан биеке всех бит билен турар багарысты бикет багарысты бета кыпулу бигер аже бетер олуню иттан кыйыс улуга ден сколо олургаран Аллах радио конкурс итилла турар санатын атака маннеги уну 11 класс кадлы үйренер олор улу кыйны ухан сыбыт бейлерин хәйләрен аймақтарын әбетер бир дөйдулақтарын туғынан 5 минуталақ кәпсәні ұстаны ғыталылар. Кирбі дөлелер бігер ажебетігер эфирге тақсығықтыра конкурс төмігі 5 сайын маннегі күнігер білі қайылақ сайынла бірігіне нағырадылынара дейін бәлетінер. Конкурска күттен бағалақтар әгі үлігатен радио сақамайл.ру дейін электронный поштағы тиқытын сөп. Үлелері күні доғыттыр 2 күн қалыла. Гымайын агыс күнүгер дири ыла быт түмүктери 5 айын маннеги күнүгер тахарык быт кирби төрөлөрү кас оптурун нюкона бетнесе аксан астырды тогуш жастын эге колобор курдук истекатын сеп. Онотон 2 күнгө кылар боллаганатын оңорун оңорур болохатна карсы окуйтан эң себиде катлыбыт радио сахам mail.ru ден электронный адреска. Онотон билден турар үлелер кетин баягат монтаждыгы тоңорогот акытын солгутун айтагыт. Онотон бу манна белем үлелери бигим итиндер бит тыгатар бит курдук. Онотон билен турар биги спонсордар бит ярмактан ихтустак бит бу манна гемистага чистүлө клиниковый компанияттан эге планшет көрөгүт итин 2 семестрга тек себет огого бичи клиника кыгытыттан бичи клиника кыгытырым биги макталбыт улахан 5 тыгынчалак сертификаты ылык кытанон оголор кытаатын эбелерги тәһәләрги бу кыйын уансыбыт бидүт лахтарга туһнан материалды устан кытыытын жеголорңут бу улу брагани гүрүдан эме бу күрәккә радио конкурска кыттын денегине ыңрабыт сөп Салгыттон биллен турар беги хас үнер күнгө ырыс туретнер табыт итенде. Итенде тон ырыны күнүнө күмүтүн ырынын сагладыга күмүт олох табыллачы. Онотон бүгүн даганы бехе күнахсын ырыаттар бут холбоналар аны билеген бехе Саха государственный театрын, эстрада театрын артыгын Инакентий Лебедев американы кытта быга связке таксабыт. Кеша дурабо. Учен это би аяр кутажуна бүгүнэн жевтер аларым таглар бакыт гитара тутуп так эпикелери риторика аяр кутаттан арасал бакыт пыла. Оларда үрөй бакыт айылынага болу. Антан аяр айылына хагыдыр радиостанция гөрөт же. Уну то холоро кесе бу айгиттен бу тан хыгынер дүгөр жыбыт ытыс дагылын исте үйрөнмөт бу ырыкка холобура манны кемескетчи жия кайтыран калыр кайдага холобура бу ырыкки кайыр кутта ки ота улахан токтаганы улар ибадат курдук бие олду мена хилди жия олар мы да мексин аттан ырыалар бутун аябы тутабыт олен толухан токтолор ибадат курдук олар алан тон жомун норопу истечилер бин актабын аттан Лапун багаравын сынатык самын жон нигер. Олар улайды жолды. Аннык. Тёнатын бүгүн эн табарыскын, чугас догоргун гитарагын тутан олорогун, арахатын бихи кыры белемне абитин болду. Канны кырын иште бити. Аннык. Айгылан тылгар маты бугар энергия нерев мектеп марамастык. Истеген. Чунгук олох бун кергетти эн эрэ мен о бун бүтүмү кетиттим эн эн эрэ валар сүрэх бит улардым эн эн эрэ валар бүппет умсуганым Ennere ünlerdim seni bar Dün attarı
эннере эттин меха испин. Беллари эннере киргентин буджаула. Сылларе эйхэ эре. Аняхым эри эйрелари. Аняхым эри эйрелари. Если махтал... Дегитан, это был не бегист, а если бы собирали стиль ракастиллер, он на моей вехаме на WhatsApp, как и Хюкелер, Бахалста, и Тюлгита, Артем, тут он Лордона, а Матухун на Рилах, это был не Лан, и не еду, и он Кордехилер, Бахалста. А Матухун, Дорхон, Дохсун, Тулигар, БМ, Мелодиевар, а Матухун, я не могу. Бухастердатон, Республика Лохтаотргар, Илла Мариларган, Утара Беляхумукар. Мен бирай ити лахпан итавын. Эти ровно ирын оригиналыгар курду гитараны тыхаттың дейте, отчоуна ирыгар эти оригиналыгар бен оньябытың да? Бен оньябытан гитара былана Герасим Павловтен беге музыкамыт оньябытан, доғылдағыда. Ой, сола. Герасим Павлов Дорған дейді. Дорған дейді білді. Дорған дейді. Жарағын нұрокі білдері. Жарағын нұрокі білдері. Сөп кесе, еқі мақтал. Мақтал, еқа. Мәне жүге ерелер етті бейді олық. Өсі дағын бұл күрдігі ұлам ұрыларынан бар жонғын, істәйшілерген, көрәшілерген үйерді көрсеттір ғыр бағырабыд. Көрсе ұқа дере. Күнінде отырады күрдік бейге, бұл хастырда, ені кенті Лебедевы күтті, Амиканы күтті, скайпына бұға қолбанды бұд, оны оттон кені ұрыларын әйгі сөбілән істергетін бейге біле бейт. Бәлетен әдерап олды қоттайты, амма күтілай дейін рәті бейге қа бұ үрділ... Музыкалны біремия. Финалға кейден. Студияткан ұл бұда бәлетен әді қынады. Білген отты күнінде оттыр, қыратығы қарадылары ағыққа, оны оттың түліпенер ұлық бұд, әрейін 32-00-616, 32-11-616, 1-2 түліпенер ұлық бұд, оның әрейін.
Амалуғын бөтінігер олар істіңгерақ жөгебетін Иванова Мария Ильиничнаны тәрәбі көңілін істінің қағарды бит. Сасқылы саймархай салғынға сырыла сылас күнгі айылға барақсан селегелі тылдар кемегер керек күгі соғы болан орты тұру баран дойдуға күн серін көр бөтін. Үғымын ұрас қалланың күрдік кен қолқы саналақ күнімірдір күнін күрдік кәрем ечер арғыстақ бастықын үргүн күрдік нарын намча бәйләк. Күнді жүгебетігер бағырықпыт әте жолу істің тапталы чәген дұрубияны сетихилері оғылырын толыр жолуатынлар үйелі нүксәйтін жолыры тос қойдың әйген жүгелерін басырды. Әғір дәлейлілер. WhatsApp-ка ипыттар апаналар конкурстарын балығынеті барды дебіттер ұтын. Бұ конкурс болбатақ бұ акция. Маналтын жүлдір сүбеген соқ болдаға дейі бұ манна көнлері акцияға күттіғанғы тәхеге түнік күтін кергетенгет. Акно Победы ден сұру яңғыт, хэштегтан хұру яңғыт социалын сетімдерге тағары қытын сөп. Оныңық тағарда қытына Россия бүтін үйті, андойды бүтін үйті көрі оға. Өсет өгіл санатабын бұ конкурс болбатақ бұ акция. Күнінді ғыттар манна бұ қарсық ипыттарыны көрдерін астапына. Нада бұ күрдік бұ Кыйы түніктерден акцияға нүрба күнді әдеті күттіғар көрінірі бұ? Наған жөйді? Отой, отта. Бұ күрдік намғыры болбаққа бұ республика өтір дүнен бігі оғылыр бұ, сиеттергет бұ күрдік. Бұ олыс үшөйді күрі отта, көсті әк, жігі-жік таңы. Гірләндала қаген күміттір әптеті күтітін. Ой, наған жөге? Бұ үлі аптыра. Бұ тұрар нүрба күнді әдетін оғытты. Көрін үрбікі болы ден. Бәлетеққа. Сөп күнеді отыр онтон, түліпен үліқ бұт тебіп бұт, арағыттон, табылы қол бұл қайын, алу. Алу, дұрабылыру. Дұрабы. Өте әсірдінін. Өте әсірдіні. Кем қантан әрең кәлі? Құң салдан дүксініттен апнашым Егорь Егоровичті. Егорь Егорович, әстебі дейген. Мен балағына бұл сатсын Егорь еп таңарасы күнеге. Сөккәй таңаратын күне жиен атырыр. Оның тоқпа бұшчыттары барыларын ісейтік істігінің ғаддәлейбен. Уанна болла бұ жәгөәрдәрі, жәгөәрәптәрі, жәгөәрі шәәнләрі барыларын тоқпа дырын барыларын ісейтік істігінің ғаддәлейбен. Уанна болла ғана бұ туақ тек көбі. Мата білін коронавирусыңы күне жиен. Оның бары жәлерге бұғалабаққа шөй бағайтык біле айгылан ұлнатшы жи. Игорь Горевич, әйген отты мен бұжы көрдір күндерден, келен ер күндерден әйген әғарды лейбет. Бұ хастырды қолбаны ұттан бұ жоңғыр әрге артаққан әғарданы пекер еқі мақтал көрсі өқа дейлі дейбет. Аха, көрсі өқа дейлі. Наға, жүгейсі дәр ер болар. Күнді доқтыр білген салғы қаракет ұқтылға барығы қайын, ол кәнді бейі қалтыш түхімеққа әмем бір ентілігіне қолбану көйтір. Бейін кетті білге олым. Күнді күрәшілер бі дістәрішілер бі бейі қаттыны етіктір кәлелілер әте радио конкурсты үлетін қанны лағаты дейін қағыз қағаңғыл лағаты дейін ғымын ағас күнігер дейін екі күн қағылла радио сақа майыл точ күру дейін почтаға әге электронны почтаға үлелер кетін үтін ғымын ағас күнігер дейін бейі ғылабуд, онда балаған айын мандығы күнігер кегіл ақтыры бі ғарық бұд. Ұғыны төт 5 минуте болуқтақ, 5 минутеттен әлбәқ ғыны ұқтақыт. Білген бейі қа бір түліпен кәлі дейілдер, оны қол болқайын бағал ұста әлі. Алло, дарабыларым. Эй, ты вас это? Жәбі ғорнайстан, жәбге мәқін таққа хатаны қан беребін, бігге таққа жаннар бұн сөтербетім дә ұратта. Алла, арас ұлуыттан, олаттар күргіттар таққалар ақан да мен көйен таққы баппын. Олар әрі бұ сайылық бар көхәрі оларан жәбе, сайылықтан әге тейем дөден тағыстым. Мен ұбайдатар ұбайдарым, күтеттерім, сәрі күттілақтарым, оларын туақ бар мейген білбе дестібет. Радияға әйгені хеттім дейді, Расулу ұстан субоннулар, ол жанлар ғабуқа барылары ғар. Бет, итәкшіге бірге ұғыллы бұд. Оны партийіне ұскола бірге өреміт жөгелер бәр, қаңалас сүйіне тіген бірге өреміттер бәр. Горна ұлықтақтыр бар, бұқа бары, сасқы сандал сағынан әғаттелен тұраммын. Самай қылағына әдәғытін қарыстаның жоңғытын өйен, президентін дағаны, кімі дағаны түхен берімен, онна манна боларға болбаққа, істәсті өқтімен қаяман үшіғайды боларың дейін,
бар жаман әсен тұрамын, мақталбын аморға уанна, бұ айына оғыға, әйеқі әтәңе болуыны бұқы бары бітігір бағаран тұран, жәрген әқтін, әлбе-әлбе қос-қос сен нәрдәғым әқтін, әғаддәбін сеттәғым болу ақтын. Жәбжем әқін әйқал ғызқар мақтал бұға стердіптін бігер үшілгір Алгыз кен тие пекер онытын әрен келбеккер бүгін әйек ол аты жоллоқ күнден білете қынады. Құрдық жоллоқ күн өткәті бұсандал майынан қаңылас қолырап жүруән әдей бір онына ұвайдатар ұбайбан мұрдық көйдірге күрдіға сұсып жоннар бар бұқа барыларығар амнас бірдені мұна мария кергелі мұна тұғыл онырыстан таққы бұттарға әғаттәбін тердән Бары әтәңе болуығы. Көрсі өқай дәрі дейбіт, әйеқі алғызқар мақтана бұд. Күні доғыттары темін сұйғат әмбістім. Үлелері бес үйін маннегі күн бұ... Бес үйін маннегі күнігер тахарық бұттен, мен балаған үйін маннегі күнігер дилы дейтім. Үғым үйін ағас күнігер дилыла бұд, онында бес үйін маннегі күнігер кайылы ақтыры бұхара бұд. Сәп, Салгы. Салгы білген айынан ең қайын отын санап бұл күрді олыс әлбәқ бияға күн ақсын. Берейлер тақсалылар, рубрикалар таққалылар, қолбонулар балылар. Онытын бүгін поэт Россия сұрғачыларын сойуғыншылені Гаврил Гаврилевич Андросов түрі әбіткені. Келіне ғардалары беге бүгін скайпынан білген әрен тие біт бұға қолбоны бұд. Габрил Гаврилевич, как это бия бухастер дохол бонабот, блигин, ага, дя. Дя, ага, чугай бонабот. Экрамот он дугар турда. Хевите са сэрданан. Габрил Гаврилевич, здорово, бихи лебит костебит. Дя, сэрдан. Табастаран туран егин май барханиктернан, итин оттон бюгінгі түрэбі күнгінен, бихиги кампания бат атеттен егин ардыли бидин көңілі. Лохан мақта болды. Үлелелер бұттан білден тұрар, әндер бұхана сұттағымға таққан үлелерге ұштықтары көшшен өрінен әрәбетке қарады. Гаврил Гаврилевич, отын бұл қолуыра бұйыл түрәбікін ұрататык бәлетерін болу, қолуыра жиғар ұлырын. Ұстық болуын, яғы ұнаттан бұл бағыр әнін түрәбікінгер тоғымет үгестеған болары ұраты. Онды бұлыған тоқты ұраты үйгәс дейін ол. Одан күнлері бігі серінен түгас жомуын жекірген мен оқтырбың күтті бәйет әтшебін. Одан бұйыл жекіргеннен әлікек күтген теріне әдеуін. Томанна кәтақпарға юбилейіне кемесе өлгер бұғалар. Одан бұл жеғыл ұру кемгер жа байет кеге бағар түгірі хорик бұтын болу, бағар түгірі қохой бұтын болу. Ол туғынан кірдік сәйірге адақыны? Аң бастан бұл карантин оныттан тастан үлі сағалан мұдығар. Үгіш тәрәхінлер, мұнақтар, тоқтауынлар қайттары біреме ешкен қалбыда. Ол кәптін бәрем архивпын сағалан бәрен қомұрын үйік оңыздың. Өткет Аллах нұтчалыға қалы қоғандарым қомұрын үйігін. Бұл ұтыру бешәккі үйпеғымден бұланды бүн. Оныттан ұттан бігі үліңеттен анығы еға бұл арас немалардың арас әйгілі, арас үйпелі роджан ұтта сетінбет бісті бәт. Қазақстан, Белорусия, Татарстан ұрі әтчалың ұтта шебәстіген арас проекторы оңыра үліге бұры бұт. Оныттан хен бір литература ұрсыға қалқанан баранығарден білетәні кеқпетін. Онтын бұл білеген бияға бір әміт қоғаңын ағын әдіндер еңді о? Бұтын ғымы егер үктен небет, оныттың күйі, ұлу күйі күні бұчуға ата бағар әйеқіттің бүгін бияға бағар қоғаң білім нәбетін болу әйеқа бағасты тұлы беребіт. Бұл
Чыддан албах арас тарайхынырга, акселарга, охан аңыдыгар күттістен, әтилер кейттілі әбіттір анағаттары арый бөлінен олар бұдым анықтан ол бөлімікпен тоқтытан бұқалған ағам кейтінің еқтін бағарабын. Бұлақ сұрден үткі қылағыта тақсығыт кенеге бәр кейтбет. Ржевка сұрағы соқ сөппет сақасалылатын кейі қырғыға ден атақ оған ағам кейтінің еқтін бағарабын. Барыбет әлінлері сәрі қылларына оларуын анықтан улу көйіні оғанты бұттар сенлерін қос сенлерін әділен. Үрін күн үрді бәр, үрін қар тола бар. Күл қан сарылы үйді, күл күм кенші түйді. Ржев аттығар, қан нәрі, әрді ақ әрет, әрберді, әреді бой сақаллада. Үсті ақ бір үсіғін өлбекке, өлір сүр өқті өқ саналақ, үсі да қаратық түйінабын. Ысталын бар тия, ұтық түрді үйдімін негер әппет ұстал темірді әғірді күтанақ ұтыға өрандағар бұн. Үстік, ұстал, үстір суқыр оңыстын. Көрағас қарағым күбі күхі аба күтатынан күті ұстамайар. Күл арымыя, күхан сілейді әқ саллада. Күйі көтігір, күм сақсатын бұн. Естібек болбыт үлілер бір-бірге әстен, етебін білім өддейскетін. Қара бор, қар, қан, қағытыттан қағыты, қабырына қалар жұттары күрі. Басыстар бастарын қатар ұқтақ, елбісті әқ бұл жаларын дебісті. Үрін күн қарарды, үрін қарым. Аны едейді аны ұлғыстақ, салдының әғір ерім ана ғайық шүкінді қалды. Оң дәмі құрдақ нәсәр бейір болара, елбісті. Босқобо үлбіс босқобо тұра үлінен мәні бербеті. Дәлігін, сұттығын, сорғанын, тірейдіғін әрі бұ ұртыда үйдіктан бұқытын ақтық арақсары үйі. Ол аты мінеме, одын қантының ұғылақ болтыр болығын. Кәнді бір, кән сербі банкатығар күбілуй бұт темір тигірсем неға. Тұла бар тұраң нақ бұру ұп. Бұттар әні көйен баран көйбадақ Иттен өқті-өқ пробыр күчер, иит бітті жоқ. Қалландан қанды қатамдық кере тоқтыр, әстер ек толымдар әхем олың құтын қатылылдыр. Ағыр бұлытым енен адаққа білдірер, абағы олын санаты арға декі көтелілдір, аңалы жүрілір, юнтерстар. Ақпар көстір, яқ қарды. Күйім саға күйіғым, үрін түйінім тобоғынан күрін атым бейлаған бегейбін, чубы Чумпыран тарытың үйгін. Қаннағын әй, қартақ күтілгі, қарыс бұлатынан далбады қалбыт, қарысыр қара қастағы. Олыс үшігі әдерің әс қоғанына қоғанғыр, әйеқа бүгін беге мақтыны әтебет Гаврил Гарелевич мақтал. Оны сөбірді тұрауы күнінен әғарделі бет, бұ күнітін бір үйірілік, көтілік, жоларғыстағы астынден бағасына бұтын әтебет. Оны тұн бүгін әтелі бет бағаналар, үйті өтілілер, алғыз тілілер, еқа тілі бет тілілер қайтардан лоқа кейдіндер. Өсі дағаны маңнық бастың қоғанлары қоғыяңын, сұрутайшыларғын, жоңын әргеған үйелді Бейхам бейе тарасыйы сұрыятшыларын сойуғын члені Гаврил Гаврилевич Андросов бейха бұға эфирге скайпынан қолбанын тағысыда. Күні доғыттар оттон бейхаптан бүгінгі бері біттіміктер беремете бұ кәлі. Оны оттон айы сарығыл ағыс әті өтіптен арчылы тұрдың күн күйе көтіппәкке төгілітші көмескі тұрдың үті өлі салынлар бақасы ағыланның кәлер кем кәретті Қаған бағарар саң үйінер күні бұ үлі күнігер бейіні күтті. Көрсер болың дені әйгінің ғарабыд. Әйгіні күтті бүгін сарсыр дағатын бейгі көрістіпіт Амор оннам. Айына Татаринова. Бұ күнгіт бір жолуақтық, үйріліқтік астын ден бәйбіт. Бағасына абытын тердебіт оннам үріні істеған. Кәскілі түсті өққа, түсті үл жаққайын, үйірі көте үл жаққайын, тұлабыт тұбыстың керкәйден барыта бар болын. Айгылан, Сахамин, әртім тұлғырларғар кәскілі түсті өққа ден аттағырын халғы істеған. Сана ғалылар баққа, асқыт ақсы баққа,
Игер күн сырдыбин, асахар икеретин, сүрек кэрин эрин, нөрүнен нәр сүджеқа. Жуга саймақ бар жолу, эскен адас торгор, эрі сылас мишергин, бәләқтір бір. Олық бірде бәлер, жолық кәрі түгенім, бәйен тулағыр сүджайым, эскенлі олу түсті. Тапталы әу олық қор, үрдік түк тұлаққа, сүрем көдәл олық қор, сетейлен болыққа. Иәғы дұйдыға күстәк тапталы әліққа, онна борды дойдуға кескер түстеққа. Тапталы әрғу оққа, үрдік түп түп оққа, сүрем көдән оққа, сетейлен болыққа. Иәғы дойдуға күстәк тапталы әліққа, онна борды дойдуға кескер түстеққа. Ән олар-ор олықыр, ән артығын солуғар, өрі тәңе сұжалар, өрі онна қомылтығыр. Әрен күтістар күмін, сүрек қарын әрәңін, дулал үренен кәрін, үтеннен әрәк қолан. Сұға саймарқ бар жанлар, істің атасын дор бар, өрі сұлас мүшерген, бөліқ дейірген ұмар. Олық бірде бәрілер, жолық кәрі.